ADC amchaini joto lukurokni hamkrai khlainani bagwi swmai tangjak ADC hapang. Abono naharwino taklai 2025-26 rang bisio budget swnamjakmani 1840.75 crore, aboni bisingo 860.2825 crore approve khlaikha haste hapang. Phiyaba tabukswk jorao 307.0884 crore rang se rohorkho. Srangsalo kaisa kokthum panda khlaiwi o koktwma rwkha TTAADC ni ARC ni adong CK Jamatia. আমরা এখন পর্যন্ত 2025-26 অর্থবর্ষে টিটিএডিসিকে এখন পর্যন্ত 860 কোটি 28 লক্ষ টাকা আমরা দিয়েছি। 2025-26 rang bisini bagwi tabukswk jorao ADC hapangno 860 crore 28 lakh rang rohorkha haste hapang. Abo hai kheno 2024-25 rang bisio nangmani bara 169 crore 82 lakh rang rohorkha haste hapang. Lai thangnai tangsalo Jirania bwkhakseni Belbari block ni Gobindo Chomoni o khlaijak Dharti Awas Janbhagidari campaign pandao kok sanani thangwi abo hai hwnwino kok samani hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha. Phiyaba budget ni rang puisa haste hapangni bwkhaktwi ADC hapangno rohorjakmani yagulo phano tamoni bagwi retire wngjak pensioners rokno pension ni rang puisa rwui manliya ADC hapang, abono twiwi ADC hapang tei Tipra Mothani phaising yaksi surmani hasteni tongkosong lukurok. Hakhe puilano khwnawi nailaiyano tabuk hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tamo sakha. আমরা এখন পর্যন্ত 2025-26 অর্থবর্ষে টিটিএডিসিকে এখন পর্যন্ত 860 কোটি 28 লক্ষ টাকা আমরা দিয়েছি। শুধু তাই নয়, 2024-25 অর্থবছরে আমরা তা ছাড়াও প্রায় 169 কোটি 82 লক্ষ টাকা এক্সট্রা আরও দেওয়া হয়েছে। বন্ধুগণ, আমরা ট্রাইবাল সাব প্ল্যানের মাধ্যমে বিভিন্ন যে আমাদের ডিপার্টমেন্ট আছে, তারাও বিভিন্নভাবে কাজ করছেন এখানে। Abono twino kwrak salni dibor damsini jorao press meet ringmani ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Aboni yagulo achomsa press meet khlaina kok tongmani phungo sarikni damtham jorao se press meet khlaijak sinai hwnwi saklaimung rwkha ADC ni ICA department. Phiyaba paithago sarikni damtham jorao phano press meet khlai manliya ADC ni CEM Purno Chandra Jamatia. Paithago srangsal diborni damsa jorao main building ni conference hall nogo kokthum panda khlainani achukkha ADC ni ARC ni adong CK Jamatia. Kokthum pandao CK Jamatia kok swchangmung tisakha, ADC amchaini joto lukurokni hamkrai khlainani bagwi swmai tangjak ADC hapang. Abono naharwino taklai 2025-26 rang bisini budget swnamjakmani 1840.75 crore. Aboni bisingo 860.2825 crore approve khlaikha haste hapang. Phiyaba tabuksak jorao 307.884 crore se rang rohorkho haste hapang. Second quarter jora ADC hapang manani tongmani 430 crore 14 lakh. Aboni bagwi ADC ni thani rang kolokya 123 crore hwnwi. Mane chini je Tripura Tribal Areas Autonomous District Council tongmani omo swmai tangjak je ADC elakano development khlainani infrastructure ebong ADC elakao je borok tongnai, je dopha tongnai, borokni overall development khlainani bagwi ADC prosason swmai tangjak ebong borok ADC elakani bisingo infrastructure development tei arni o je borok tongnairok, borokni je nangmani no uansugwi ADC in the financial year 2025-26 o budget toiri khlaikha. A budget khlaijakkha 1840 crore point 75 lakh ni budget khlaijakkha for the financial year 2025-26. Aro bisingo tabuk porjonto state ni torof theke chwng makha, chwng na, state government, aro bisingo state government approval rokha 860 crore 28 lakh 25,000. Mane chwng ADC ni torof theke budget toiri khlaiwi pass khai rohojakha 1840 koti 75 lokho. Aro bisingo state government approval rokha 860 koti 28 lokho 25 hajar. Aro bisingo tabuk porjonto, that is up to 15th July 2025, chwng rang makha, mane Approved budget hwnkhe 860 koti 28 lokho 25 hajar. Aro bisingo tabuk porjonto chwng rang makha 307 koti 88 hajar 400. That means I would like to clarify here by saying that out of approved budget of rupees 860.2825 crores, 860 crore 28 lakh 25,000, we have received only 307 crore 88,400 till 15th July 2025, whereas rupees 430 crore 14 lakh 12,500 is due to be received up to second quarter of the current financial year. Hence, there is a shortage of rupees 123 crores 5 lakh 28,500. So there is a shortage. Mane chwng second quarter porjonto, tabuk porjonto manani kok tongmani 430 koti, aro bisingo chwng matro 307 koti se chwng rang mano. Haste haphang sao ADC no nangmani bara rang rohorkha hwnwi. Phiyaba ADC khe sao haste haphang rang rohorya hwnwi. Hakhe sabo tatal eba sabo ba kubui, abono twi kotor kwmangmao klaijak tabuk hasteni joto tong kosong lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.